Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фидӕны цӕттӕ специалисттӕ, дон фондз абитуриенты систы Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты курсанттӕ. Ӕнӕаргъӕй операци саразын нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕрцӕудзӕнис зындгонд травматолог. Йӕ царды снывонд кодта музыкӕйӕн. Абон Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Гӕздӕнты Булатыл ӕххӕст кӕны 85 азы. Хицауады радон рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд цыппар фарсты. Уыдон нымӕцы фӕсауӕрцон фондӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон лӕггӕдты фӕдыл тарифтӕ сфидар кӕнын. Ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дыгъуызты Руслан раразмӕ кодта доклад паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисӕн бакӕнгӕ хъӕууонхӕдзарадон лӕггӕдты фӕдыл тарифтӕ сфидар кӕныны фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Обоснованность данного проекта постановления заключается в том, что государственное унитарное предприятие «Ирагропромсервис» дополнительно увеличит количество техники, задействованных в сельскохозяйственных работах, и количество сельскохозяйственных услуг, предоставляемых потребителям, что в свою очередь позволит своевременно и качественно исполнять заявки арендаторов по возделываемым культурам в агротехнические сроки. Хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан та йӕ доклад раразмӕ кодта паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисӕн паддзахадон бюджетӕй субсидитӕ рахицӕн кӕныны фӕтк сфидар кӕныны фарст, цӕмӕй фермертӕн паддзахадон ӕххуысы фӕстиуӕгӕн 2002 фыццӕгӕм азы цы фӕрӕзтӕ ист не рцыдысты, уыдон баххӕст ӕрцӕуой. Проект постановления направлен на оказание поддержки фермерам и населению Республики Южная Осетия при оказании сельскохозяйственных услуг на 2021 год, которые определены в настоящем порядке. А также данный проект постановления он регулирует правоотношения между ГУПом «Ирагропромсервис» и населением, фермерами и физическими и юридическими лицами Республики Южная Осетия при оказании сельскохозяйственных услуг. Хицауады фӕсауӕрцон фондӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл докладтӕ сарӕзта финансты министр Хӕбӕлаты Аза. Ӕппӕт фарстытӕ дӕр хицауады уӕнгтӕ ӕмхъӕлӕсӕй банымадтой растыл. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Адӕймагады историйы иууыл стырдӕр хӕст. Стай азы рацыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианӕй, фӕлӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ нырма дӕр нӕ байгас сты. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй милуангай советон адӕмы бахъуыд фронтмӕ фӕцӕуын. Уыдон нымӕцы ирон адӕм дӕр. Сӕ тыхтыл ӕнӕауӕрдгӕ уыдон знагӕй бахъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ. Уӕды бонты цаутыл уый афӕлгӕст нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйӕн. Растдӕр 80 азы размӕ 1945 азы дыууындыккӕгӕм июны райдыдта адӕймагады историйы иуыл стырдӕр тугкалӕн хӕст. Фашистон Германы ӕфсад хӕстӕн расидгӕ ӕрбабырста Советон Цӕдисмӕ. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фыццаг бонтӕ уыдысты иуыл уӕззаудӕр ӕмӕ тугкалӕндӕр. Уӕд немыцаг ӕфсад уӕззау цӕф фӕкодтой аэродромтӕм, ӕфсӕн фӕндӕгтӕм, ӕфсӕддон-денджызон базӕтӕм, горӕттӕм. Ӕфсад ӕмӕ адӕм цӕттӕ нӕ уыдысты ахӕм стыр хӕстмӕ, ӕмӕ знаг хӕсты фыццаг бонты ныппырх кодта мингай хӕдтӕхджытӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕстон техникӕ. Пырх ӕрцыдысты сӕдӕгай горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ. Красная Армия своей самоотверженной борьбой поистине выстрадала победу. В среднем на фронтах Великой Отечественной войны за одну минуту погибало 10 солдат. Из фронтовиков 22-24 года рождения отдали свою жизнь во имя Отечества 97%. Из бойцов 23 года рождения от каждого 100 человека к концу войны в живых остался только один человек. Именно эти люди бесстрашно встретили врага и до, в начале войны, и до конца войны постоянно боролись с фашистскими врагами. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ растадысты уӕды Советон Цӕдисы ӕппӕт адӕмтӕ ӕмӕ немыцаг ӕфсад сӕмбӕлдысты фидар ныхмӕлӕудыл. Карз тохты Сырх ӕфсад равдыста ӕппӕт йӕ тых ӕмӕ ӕхсар. Бӕстӕ бафӕрӕзта ӕппӕт зындзинӕдтӕн дӕр. 1945 азы фашистон Германы ӕвиппайдӕй фӕуӕлахизы фӕнд фӕмӕнг Мӕскуыйы бынмӕ тохты рӕстӕджы. Знаджы ныхмӕ тохты хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад равдыстой ирон хӕстонтӕ дӕр. Ирыстоны цӕрджытӕй алкӕцы фӕндзӕм адӕймаг дӕр уыд хӕсты хайадисӕг. Абон онг дӕр ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Фесӕфджытыл нымад цӕуынц 7000 ирон хӕстонӕй фылдӕр. Чысылнымӕц ирон адӕм стыр хайбавӕрд бахастой знагыл фӕуӕлахизы хъуыддагмӕ. 34 ирон хӕстоны систы Советон Цӕдисы хъайтартӕ, уыдонӕй аст сты Хуссар Ирыстонӕй ӕмӕ сын цыртытӕ сӕвӕрдтой Кады аллеяйы. Цоциты Фатимӕ, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Фондз азы фӕстӕ нӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕ баххӕст уыдзысты ӕвзонг кадртӕй. Ацы аз дӕр та мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ацӕудзысты 25 курсанты. Абитуриенттӕ уал рацыдысты медицинон басгӕрст ӕмӕ уый фӕстӕ та сӕрмагонд къамисы цӕстдарды бын радтой фӕлварӕнтӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ нӕ республикӕйы скъолатӕ кастфӕг фӕсивӕдӕн, уыимӕ мидхъуыддӕгты министрады хаххыл дӕр рахицӕн кӕнынц нысанмӕздӕхт бынӕттӕ. Ацы аз ахӕм курсанттӕ систы дыууын фондзӕй. С 1 по 15 апреля у нас был прием первичных документов. Вот. В последующем у нас был проведен психодиагностическое обследование вот, с участием компетентных лиц. Вот. В последующем проводились вступительные испытания. Барадон ифтонгады, национ, экономикон ӕмӕ компьютерон ӕдасдзинады, сӕрмагонд радиотехникон системӕйы фӕдыздӕхӕны специалисттӕ фондз азы фӕстӕ нӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕ баххӕст уыдзысты ӕвзонг кадртӕй. На данный период времени в этом году МВД России предоставила места в четырех вузах. Это у нас Воронежский институт МВД России, Нижегородская академия МВД России, Краснодарский университет МВД России и Орловский юридический институт. По четырем специальностям. Это у нас правовое обеспечение национальной безопасности, экономическая безопасность, специальные радиотехнические системы и компьютерная безопасность. Вот. В настоящее время проводится сбор необходимых документов для правильного и корректного оформления личных дел. Ахуыргӕнӕн уагдӕттӕм аккаг кандидаттӕ равзарын ӕмӕ бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ауадзыны нысанӕн арӕзт ӕрцыд исӕн къамис паддзахадон университеты ахуыргӕнджыты хайадистӕй. Уымӕ уӕлдай ма фӕлварӕнтӕ куыд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дардтой президенты администрацийы, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты минӕвӕрттӕ ӕмӕ абитуриентты ныййарджытӕ. Испытания проводились достаточно прозрачно, с привлечением и участием представителей от администрации президента Республики Южная Осетия, также представителя от Комитета по молодежной политике, спорту и туризму. Вот. И с привлечением и наблюдением от родителей, самих абитуриентов. То есть все было прозрачно, все они олицетворяли, видели. Вот, поэтому я думаю, что все прошло очень сильно объективно и вполне правильно. Абитуриенттӕн уагъд ӕрцыд сӕрмагонд психодиагностикон басгӕрст ӕмӕ медицинон къамис. Уыдонмӕ фӕлварӕнтӕ радтой уырыссаг ӕвзагӕй, математикӕйӕ, историйӕ ӕмӕ ӕхсӕнадзонынадӕй. Нормативтӕ лӕвӕрдтой физикон цӕттӕдзинадӕй дӕр. Фӕлварӕнтӕ дӕттыны процесс ист цыд видеокамерӕйӕ. Фӕлварӕнты размӕ абитуриенттӕ радтой сӕ мобилон телефонтӕ ӕмӕ ӕндӕр электронон ӕрмӕджытӕ. Четкъоты Регина, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Радон провокацион акцийы сом доныртыккӕгӕм июны гуырдзыстойнаг ӕхсӕнадӕмон змӕлды лидер Давид Кацарава фӕнд кӕны нӕ паддзахадон арӕнмӕ ввахс акци ауадзын. Ацы хъуыддаджы фӕдыл паддзахадон ӕдасдзинады комитет куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕнис, цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуа фӕтк нӕ паддзахадон арӕныл. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы ныронг куыд уыд, ахӕм сценаримӕ гӕсгӕ карз ныхӕстӕ, ӕртхъирӕнтӕ, алыгъуызон акцитӕ, цыран гуырдзиӕгтӕ хъазынц хъайтарты ролты, кӕцытӕ радон амӕттаджы ирвӕзын кӕнынц ӕгъатыр ирӕттӕй. Ӕмӕ ӕппӕт ацы архайдтытӕ арӕзт цӕуынц ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты хъусдарды бын. Гуырдзыстойнаг ӕхсӕнадӕмон змӕлды лидер Давид Кацарава ӕнӕхицауадон организациты ӕххуысӕй сом Дыууӕ июны сорганизаци кӕндзӕн акци нӕ республикӕйы паддзахадон арӕнмӕ ввахс. Ӕппӕт адӕттӕ арӕзт цӕуынц Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Гахеладзе нӕ ахӕстонӕй ссӕрибар кӕныны тыххӕй. Цы фӕнд кӕнынц саразын, уый фӕдыл Давид Кацарава ныффыста Фейсбукы йӕхи фарсыл. Акцийы хайадисджытӕ хъавынц централон автомагистраль ӕрӕхгӕнын. Ахӕм архайдтытимӕ мах хорз зонгӕ стӕм ӕмӕ нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитет куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ акцийы хайадисджытӕ бафӕлварой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕны сӕртыл ӕнӕзакъонӕй рахизын дӕр. КГБ. напоминает указанным общественным деятелям об одном из основных принципов юридической ответственности – ее неотвратимости. Любое лицо, совершившее правонарушение на территории Республики Южная Осетия, подлежит наказанию либо иным мерам воздействия, предусмотренным административным и уголовным законодательством республики. Освобождение от ответственности либо наказания осуществляется при наличии оснований и условий, предусмотренных законом, но не в результате политического шантажа. Уымӕй размӕ Давид Кацарава хӕст кодта конструктивон позици арӕны ӕдасдзинады фарстыты фӕдыл. Паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕуты цӕрджытӕн уый ӕппынӕдзухӕй хъусын кодта паддзахадон арӕны хахх кӕуылты цӕуы, уый фӕдыл, цӕмӕй уыдон арӕнгӕрон зонӕйы мацы фӕткхалӕн цаутӕ ӕруадзой. Комитет подчеркивает, что любые попытки нарушения установленных на госгранице административно-правовых режимов будут пресекаться в рамках действующего законодательства, а также призывает компетентные органы Грузии и граждан не допустить подобных действий. Ахӕм провокацион хъуыддӕгтӕ чифӕнды ма аразӕд, уыдон нӕ ахъаз кӕнынц ныхмӕлӕуд сабыр ӕгъдауӕй аскъуыддзаг кӕнынӕн, уый нӕ фӕлӕ ма къуылымпы кӕнынц ӕмӕ зиан хӕссынц бадзырдты процессӕн. Плиты Янарсуйты Заремӕ информацион рауагъдабон. Ӕрмӕст рынчынтӕн нӕ хос кӕндзӕнис, фӕлӕ ма йӕ коллегӕтӕн уадздзӕнис мастер-класстӕ дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзӕнис къухты ӕнгуылдзты хирург, зындгонд травматолог Андрей Жигала. Дохтыры ӕрцыдӕй ныфс бавӕрӕн ис, кӕй фӕрогдӕр уыдзӕнис не мбӕстӕгтӕй бирӕты уавӕр. Медицинон зонӕдты кандидат, ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадыл специалист, къухты ӕнгуылдзты хирург, травматолог, зындгонд дохтыр Андрей Жигало ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕмӕ. Уый саразгӕ методикӕйы фӕрцы уӕрӕсейаг дохтыртӕ сахуыр кодтой къухтыл ногхуыз операцитӕ аразын. Арӕх фенӕн вӕййы, уӕлдайдӕр та хистӕр кары адӕмӕн сӕ къухты ӕнгуылдзтӕ куыннӕ фӕтасынц. Ацы низ у стӕм генетикон низ. Ныр ацы дохтыры технологийы фӕрцы гӕнӕн ис къухты ӕнгуылдзтӕ сраст кӕнын. Операци арӕзт ӕрцӕуы ӕнӕ наркозӕй ӕмӕ тагъд. Йӕ къухты низтӕй чи тыхсы, уыдонӕн специалистмӕ бацӕуӕн ис бынтондӕр ӕнӕаргъӕй. Приглашен нами 11 и 12 июля. Запись, запись к врачу будет через нашего травматолога Козаева Дмитрия Аузбиевича. Пожалуйста, обращайтесь к нему. Все, все получат возможность бесплатного обследования и лечения вот, вот этим, этим высококлассным специалистам на территории республики. Алыхуызон цӕфтӕн сӕ 40% вӕййынц къухты ныццӕвыны цаутӕ. Къухты ӕнгуылдзты низтӕй нӕ республикӕйы дӕр тыхсынц бирӕтӕ. Андрей Жигало пациенттӕ исӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Кӕд къухты ӕнгуылдзтӕн хос кӕнынӕн иууыл арӕхдӕр саразынц гом операцитӕ ӕмӕ сын уый фӕстӕ дзӕвгар рӕстӕджы бахъӕуы реабилитаци, уӕд Андрей Жигало та йӕ коллегӕтӕн равдисдзӕн ӕмӕ радзурдзӕн йӕхи сӕрмагонд методикӕйы тыххӕй, кӕцыйы хицӕндзинад ис афтӕ хуыйнӕг малоинвазивной хирургияйы. Ахӕм мастер-класстӕ уӕлдӕр кӕнынц дохтырты профессионалон цӕттӕдзинады ӕмвӕзад. Андрей Жигало нӕ республикӕмӕ фыццаг хатт не рцӕудзӕн. Цалдӕр азы размӕ ма нӕм уыд ӕмӕ уӕддӕр сарӕзта цалдӕр операцийы. Все, как обещал. Афтӕ ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад бадзырд бафыста Петербургаг клиникӕ Согаз-медицинӕимӕ хуссарирыстойнаг дохтыр-травматолог Козаты Дмитрийы къухты ӕнгуылдзтӕн хос кӕныны технологитӕ сахуыр кӕныны тыххӕй. Дальше у нас есть договоренность о том, что вот как раз Козаев Дмитрий Азбиевич, это наш травматолог РММЦ, поедет на обучение в клинику СОГАЗ медицина в Санкт-Петербурге. И там непосредственно обучится этим новым технологиям для того, чтобы иметь возможность оказать медицинскую помощь уже здесь самостоятельно всем желающим. До этого такого предложения со стороны Минздрава не было. Базырты Стелла, Устаты Зауыр, Тереты Лали, информацион рауагъдабон. Партийы уставмӕ ивӕндзинӕдтӕ бахӕссын, стӕй ма ӕвзӕрст ӕрцыдысты партийы централон комитеты сӕрдар, йӕ хӕдивӕджы ӕмӕ централон комитеты бюройы уӕнгтӕ. Коммунистон партийы съезды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны Коммунистон парти ауагъта йӕ радон съезд, цыран тӕрхон цыд партийы уставмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Съезды райдианы партийы сӕрдар Коцты Станислав ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ацы бон 80 азы размӕ кӕй райдыдта Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст ӕмӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой тохы быдырӕй чи нал ӕрыздӕхт, уыдон рухс нӕмттӕ. Уый фӕстӕ партийы уӕнгтӕ равзӕрстой Хуссар Ирыстоны Коммунистон партийы Централон комитеты сӕрдар, йӕ хӕдивджыты ӕмӕ Централон комитеты бюройы уӕнгты. Байхъуыстой партийы Централон комитеты бюро ӕмӕ нымӕрдарты хыгъдтӕм дӕр. Нам придется проводить тогда или съезд, или заседании этого пленума, поскольку если мы свою кандидатуру будем выдвигать, мы должны выдвинуть съезд провести. Если будем поддерживать чью-то кандидатуру, то достаточно решения пленума. Но в Минюсте нам заявили, что опасности никакой нет в связи с проведением съезда. Ну, видимо, им больше известно о происходящих событиях, чем нам, и порекомендовали его не откладывать. Вот мы и решили сегодня, в этот памятный для многих, для всех советских людей день, провести вот этот наш съезд. Съезды рӕстӕджы бавдыст ӕрцыдысты хыгъдтӕ 2010-2025 азты бакӕнгӕ куысты фӕдыл, куыд контролон ревизигӕнӕн, афтӕ мандатон къамисы бакӕнгӕ куысты фӕдыл дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ байхъуыстой партийы районон хайӕдты ӕнтыстыты фӕдыл хыгъдтӕм дӕр. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, партийы рӕнхъытӕм ӕрӕмных кӕнын хъӕуы фылдӕр ӕвзонг адӕймӕгты. Партийы уставмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл ӕрӕмбырдуӕвджытӕ схъӕлӕс кодтой ӕмхъӕлӕсӕй. Съезд фӕцис Централон комитеты уӕнгтӕ сусӕг хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн равзарынӕй. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Фӕндӕгтӕй дарддӕр ма горӕты хӕрзарӕзт цӕуынц муниципалон хӕдзӕртты кӕртытӕ дӕр. Цӕмӕй уыдон арӕзт фӕуой ӕмгъуыдмӕ, уый тыххӕй куыст цӕуы сӕумӕрайсомӕй изӕрдалынгтӕм. Аразджытӕн ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ горӕты администраци ӕрӕвнӕлдта муниципалон хӕдзӕртты алыварс территоритӕ хӕрзарӕзт скӕнынмӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой фидауынгӕнджыты уынгӕй. Фыццаг уал ивд ӕрцыдысты зӕххы бын коммуникацитӕ. Ацӕугӕ къуырийы та кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой территориты капиталонӕй цалцӕг кӕныны куыстытӕ. Кусджытӕ уал фыццаг сывӕрдзысты бордюртӕ ӕмӕ хӕрзарӕзт скӕндзысты тротуартӕ. Ремонтно-строительный участок проводит работы по благоустройству домов по улице Миротворцев 2 и 14. Там проходят работы по устройству асфальтобетонного покрытия проезжих частей, тротуаров и благоустройству зеленых зон. В течение 10 дней эти работы будут закончены и потом перейдут уже на Миротворцев 12. Фидауынгӕнджыты уынгыл муниципалон хӕдзӕртты кӕртытӕ капиталонӕй цалцӕг никуы ӕрцыдысты бирӕ азты ӕмӕ уыдысты мӕгуырау уавӕры. Сӕрдыгон рӕстӕджы адӕм тыхстысты рагӕй, къӕвдабоны гъӕды та амал цӕуӕнтӕ нӕ уыд цъыфӕй. Ныр азы кӕронмӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕрттӕ капиталонӕй хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты. Кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц сӕумӕрайсомӕй суанг ӕнафонтӕм, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуой рӕстӕгыл. В процессе благоустройства придомовых территорий ремонтно-строительный участок вывозит ветхие строения. Там есть сараи, гаражи, как, ну, очень старые гаражи. Этот процесс проходит не спонтанно. То есть мы уведомляем всех граждан, то есть жильцов домов, тем, кому эти гаражи принадлежат. И в соответствии с этим процесс происходит законно. Горӕты администрацийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, кусджытӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты нӕузӕххонты уынгыл бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты алыварс территориты хӕрзарӕзтмӕ дӕр. В течение 3 недель начнутся работы по благоустройству дворовых территорий по улице Целинников. Это дома 2, 14, 6, 7, 8, 16 и 14 тоже. Там тоже будут проводиться эти же работы, то есть это благоустройство территорий проезжих частей, асфальтобетонные работы, зеленые зоны, тротуары. Работы мы планируем закончить в октябре текущего года. Базардон лӕууын кӕнӕм Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ адӕммӕ йӕ ӕрвыстӕджы президент Бибылты Анатоли кӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты алыварс территоритӕ хӕрзарӕзт скӕныны тыххӕй ацы аз уӕлӕмхасӕй рахицӕн ӕрцӕудзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Коцты Зӕринӕ, Маутаты Геннадий, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Егъау йӕ хайбавӕрд ирон аивады райрӕзтмӕ. Абон бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ райста Ирыстоны иууыл зындгонддӕр фӕндырдзӕгъдджытӕй сӕ иу Гӕздӕнты Булат. Уый абон нысан кӕны рӕсугъд юбилейон бӕрӕгбон ӕмӕ мах дӕр зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕимӕ. Абон йӕ райгуырды 85 азы юбилей нысан кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Гӕздӕнты Булат. Ирон фольклор ӕмбырдгӕнӕг ӕмӕ йӕ иттӕг хорз зонӕг ирон фӕндырыл цӕгъдыны ахуыргӕнӕн пособийы автор Гӕздӕнты Булат у бирӕнымӕц паддзахадон премиты лауреат. Уымӕн йӕ музыкалон фӕндаг райдыдта советон азты ӕмӕ ныры онг дӕр у Ирыстоны иуыл зындгонддӕр ӕмӕ курдиатджындӕр фӕндырдзӕгъдджытӕй сӕ иу. Цӕгат Ирыстоны адӕмон инструментты национ оркестры аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ сӕйраг дирижерӕн абон арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъынц йӕ курдиатӕн бирӕнымӕц табугӕнджытӕ. Ӕвзонг музыканттӕн Гӕздӕнты Булат у бафӕзминаг адӕймаг. Йӕ цардвӕндаг у кадӕггаг, йӕ сыххӕстгонд музыкӕйы зӕлтӕ хъуысынц иттӕг аивӕй. Гӕздӕнты Булат йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта музыкӕйӕн. Йӕ райгуырӕн хъӕу Ольгинскы скъола каст фӕуыны фӕстӕ уый ахуыр кӕнынмӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы музыкалон училищемӕ ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы ахуыр кодта ӕртӕ хайады. Уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы Гнесинты номыл музыкалон-педагогон институты. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыста Цӕгат Ирыстоны радиокомитеты оркестры дӕр. Гӕздӕнты Булат ауагъта дӕсгай концерттӕ, цалдӕр хатты ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ дӕр, цыран ыл йӕ курдиатӕн иузӕрдион табугӕнджытӕ кӕддӕриддӕр ӕмбӕлдысты ӕмӕ ӕмбӕлынц ӕхсызгонӕй. Цоциты Фатимӕ, Цхуырбаты Верӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бон 34, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕни Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Скуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.